Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Makathe Chakwera ndithu wafika pamalo ano ndithu ndikuona kuti mashehe komanso akuluakulu aboma komanso mashehe akuno kwa Mchoka ndithu andandana ndithu cholinga amulandire mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Neni makamba zokhu 2.5 kg zimeneyi ukuyenera kutenga mlingo umene munthu ovutika. Ngati sukwanisa kutenga chakudya chimenechi kumupasa munthu ovutika, ndiye kuti ukuyenera kuwerengesera ndalama zogwirizana ndi mlingo umene uja ndi kumpasa munthu ovutika. Cholinga chake ndi chakuti munthu ina aliyense pa tsiku la lero imene tikusangalala Idi pakutha pakusala masiku 30 kapena 29 pakuoneka kwa mwezi, munthu wina aliyense kandi ovutika kandi olemera akuyenera ndithu pa tsiku limene lili kusangalala. Ne munthu olemera akuyenera kutenga chakudya ampase munthu ovutika kuti cholinga pa tsiku la lero aliyese aoneze kuti iyayi ndi tsiku lila chisangalalo, kandi mpunga uja aje kandi ndisima aje asasowe chakudya pa tsiku la lero la chisangalalo. Ndiye mukamva makamaka musimo mukumveka ndithu matakbir kapena kumukweza mulungu kumene kuti tukumakhala akutchula mawu amenewa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pa chipembedzo cha Islamu kusangalala kuti mwezi waoneka Ramadhani yatha pano tisangalale kwambiri kumakhala kumukweza Allah subhanahu wa ta'ala, kumuyika pamwamba zoti ambuye mulungu malichitira chifundo tadutsa mwezi umene mwezi wosowa mwezi wa Ramadhani ndipo tasala mosavutikira, tapeza chakudya mosavutikira, komanso matiphunzitsa zinthu zambiri monga kukhala anthu achifundo, kukhala anthu achisoni ndi anzathu, komanso kupirira nimera phunzira ife mwezi umene wa Ramadhani. Fika pa nthawi ife tikusala timakhala kuti tikuzindikira zokuti kodi munthu ovutika amamva bwanji, kodi munthu ovutika kamati kuti akumva njala amakhala akumva bwanji. Nifika yake Asilamu amasala kuyambira kumawamba ndakucha mpaka nato kufikira madzulo pamene dzuwa likulowa. Ndiye kumakhala kumukweza mulungu ndithu kumakhala mawu amene kutchula pamene angolengeza zokuti mwezi wa Idi wa kapena ndio mwezi wa Shawwal wa mwezi winawo waoneka, kumakhala no kumukweza Allah subhanahu wa ta'ala pochula mawu amene wawa mopitiriza mpaka na tsiku la lero pamene ndithu titamalize pamene mapemphero amene wa Idi athe kupempheredwa mizikiti kapena misonkhano yosiyana. Komanso mwina so ena sonkomata abakuti ndifika jani mapemphero ena amapempheredwa mizikiti, koma mapemphero awawa ndithu amakhala akupempheredwa pabwalo pa ground kapena kaya ndi pa stadium patelo malo amene ali ndithu omasuka. Ndi chifukwa chani malo amene wawa anasankhidwa chifukwa kuti siku la lero siku la Idi kumakhala kuti gathering kapena anthu amachuluka, ndipo funa kupanga accommodate kapena funa kuti wina aliyense apezeke pa malopo malo abwino kupempherera amakhala ndithu pa ground kapena anthu ndithu malo amene ali ochita za masolo manga pa stadium ndi malo ena ndi ena omasuka kandi pancha pa mzikiti pamene, koma ngati mu mzikiti sikwenikweni kuti mapemphero amenewa azichitika. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera wafika pa malo ano ndipo akupereka chanza kwa onse akuluakulu amene andandana mbali mmenemu ndithu kufunira mafuno abwino pamene ndithu atsiriza kusala kudya. Ndiye pakadali pano mtsogoleri wa dziko ndithu akulunjika pamalo amene amukonzera kuti akhale. Akafika pamalo pano akhala pansi mmene makamaka anthu achipembedzo cha Islamu amachitira ndithu kukhala pansi pofuna kuti apemphere. Akatsiza pene popo ndithu mwambo onse kanthu ulaliki komanso mapemphero enieni aidiwo akhale pano akuchitika. Pakutha zimenezo ndithu pali zoyankhula komanso monga tsiku la chisangalalo kukhale ndithu zochitika zosiyana kuvina zikiri ndi zina zotero. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino ndithu kulunjika kumalo amene amukonzera kuti akhale pamenenso akupereka chanza kwa akuluakulu azipembedzo komanso akuluakulu aboma amene afika pamalo ano. Ndiye ndi makamba za takbir amene mukumumva musimusi kuti kwambiri kumakhala kumukweza Allah subhanahu wa ta'ala pa zabwino zimene ndithu wachita mwezi umenewo wa Ramadhani, kuti anthu asala ndithu mwezi umenewo wa Ramadhani mosavutikira ndithu kukhala opanda chakudya komanso kumwa kuyambira kummawa mpaka na madzulo kwa masiku 30. Ndeti katsiriza kapena mwezi umenewo wa Ramadhani ukangotha kumakhala kumukweza Allah subhanahu wa ta'ala kuti iyeyo tu atamandike pa chifundo chabwino chimene ndithu wakhala akuchita mwezi umenewo. Ndiye pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino ndithu wafika ndipo akusogozedwa pamalo amene ndithu akuyenereka kukhala kuti mwambo wonse wa mapemphero amenewa a Idi ukhale ndithu ukuchitika kuno ku Salima pabwalo limene la zamasero la sukulu ya primary ya Mchoka makamaka tu kuno kwa senior chief Ndindi. Ndiye pakadali pano anthu onse ayimirira kupereka ulemu kwa mtsogoleri wa dziko lino pamene ndithu wafika pamalo amene akuyenera kukhala, ndipo zonse zikhale ndithu zikupitirira pamalo ano
kuti mapemphero onse a Idul Fitr akhale ndithu akuyambika chaposachedwa apa. Ndiye pakadali pano ndikusiyeni ndithu mwanja mwashe amene akupitiriza ndithu kupereka matakbiri kumukweza Mulungu mmene anenera muja kuti zonse ndithu zikhale zili m'malo mwake pamene ndithu akukonzekera kuti mapemphero amene wa Idi ayambike chaposachedwa apa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Takbir, takbir. Ulemu kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Makathe Chakwera omwe afika pamwambo wathu wa mapemphero tsiku la lero 2025 kuno kusalima modera la Ndindi pa skulu ya Nchoka Primary School. Choncho pansi pa ulemerero wa olemekezeka athu a national chairman omwe sitinathe kukhala nawo chifukwa choti apita kunja kwa dziko lino kukagwira ntchito zina. Choncho pansi pa ulamuliro wawo munthawi yawo chinakomera kutumiza nthumwi yozayimirira mpando wawo kuti adzakulandireni olemekezeka athu Dr. Makathe Chakwera. Munthawi ino tikupemphani kuti tonse tiyimirire kuti mapemphero athu ayambike tsopano pompano. Choncho olemekezeka athu tiyime. Mashekha anzanga onse tisunga laini kuongola mizere yathu. Space yoti kuyenda mnabwino. Bismillahirrahmanirrahim. Swala ya Idi timaswali maraka awiri woka. Choyambirira umatsimikiza muntima mwako kuti upemphera swala ya Idul Fitr maraka awiri kumpempherera Allah subhanahu wa ta'ala. Chachiwiri chonena kuti tidzatsegula swala yathu Allahu akbar ndikumanga pantima pathu. Tikatero aliyense adzawerenga dua yotsegulira ija, ndipo akamaliza kuwerenga sura dua yotsegulira padzabwera matakbira okwana 7 oonjezera tisanambe kuwerenga sura Fatiha. Allahu akbar kumanga, Allahu akbar kumanga mpaka na 7 times.
kutha pamenepo tidzawerenga sura Fatiha ndikuwerenga sura yotsatira, kenako tidzawerama, tidzaweramuka, tidzapita pansi. Tikamabwera ku raka ya namba 2 tisanambe kuwerenga sura Fatiha tidzapanga matakbira 5 onjezera, Allahu akbar, Allahu akbar paka 5 times. Tikamaliza pamenepo sura Fatiha idzawerengedwa ndi sura inzake, tidzapitanso musajida. Tikatha pamenepo tidzakwera pa mimbar patsanja ndikupereka khutba kukhala ngati kumaliza swala. Choncho tikhala tikuyamba. Allahu akbar. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر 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 لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله الملك الرحيم الذي من علينا ببركة هذا اليوم المبارك يوم عيد، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها الإخوة والأخوات الأعزاء، حينما نقف هنا اليوم في مناسبة عيد الفطر المبارك نتذكر القيم التي يعتز بها الإسلام. جماعة المسلمين، pamene tasonkhana malo ano kudzasangalala pamapemphero a Eid al-Fitr al-Mubarak, tikukumbukiranso ma values, ziphunzitso zapamwamba zimene chipembedzo chathu chachisilamu chadzazidwa nazo. Al-yawm najtami'u ma'an fi farahin walakin aidan fi ta'ammul. Tasonkhana lero pano tili ndi chimwemwe komanso kusangalala, koma nthawi yomweyonso tasonkhana kuti tidzalingalire ndi kuganizira. Yumathilu al-Eid khitama shahrin min as-siyami was-salati wat-ta'ammul. Inde Eid ikupanga represent, ikuyimira kuti tikumalizitsa mwezi wa kusala komanso mwezi wa mapemphero, mwezi wa kulingalira ukulu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ahammu min dhalik, koma chofunikira zaidi kuposa zonsezo, annahu waqtun litajdid iltizamina biqiyam alwahdati wattaayush almutajadhirati fi dinina. Koma nthawi yomweyo tikupezeka kuti chofunikira zaidi nchakuti ndi nthawi imene tikudza dzikumbutsanso kachikena, tikudzanyuwanitsa kugwiritsitsa kwathu ziphunzitso zimene chipembedzo chathu chatiphunzitsa pakukhala anthu aumodzi komanso anthu okhalirana bwino, ziphunzitso zimene zakhazikika m'maziko a chipembedzo chathu cha al-Islam. يقول الله تعالى في القرآن الكريم، أو ينقل الله وبما القرآن يلمجزيك: يا أيها الناس أين وأنتم إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Nditu ifadida kulengani kuchokera kumamuna mmodzi ndi mkazi mmodzi, Adamu ndi Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Ndipo tidakupangani kukhala mitundu yosiyana-siyana komanso mafuko osiyana-siyana, ndicho cholinga chakuti mudziwane basi, osati kuti wina adzione wopambana kuposa mzake. Ayi, inna akramakum inda Allahi atqakum. Ndithu wolemekezeka zaidi pakati panu ndiye ali woyera zaidi mtima pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha alimun khabirun. Ndithu Allah ngodziwa zaidi, ngozindikira zaidi. في هذه الآية يذكرنا الله بأنه على الرغم من اختلافنا في العروق والأصول والخلفيات فإننا جميعا جزء من الأسرة الإنسانية الواحدة. آية إيه kutikumbutsa kuti ngakhale titasiyana bwanji background athu, ngakhale titasiyana bwanji mitundu ya makungu athu kuchokera kwathu, ngakhale titasiyana mafuko athu, koma tidziwe kuti tonsefe tikuchokera mu family imodzi, family ya munthu. Ikhtilafuna laysa masdaran lilfurqa. Kusiyana kwathu mkalengedwe ndi kuchokera kusakhale chinthu chobweretsa kulekana ndi kupatukana ndi kugalukirana pakati pathu, bal huwa wasilatun liithra'i hayatina bitafahumi wal ihtirami almutabadalain. Koma kuti kulekana kumeneko, kusiyana kwa mitundu kumeneko kukhale means, kukhale chinthu ndi njira chothandizira kutukula mioyo yathu kupyolera mkumvetsetsana ndi kulemekezana pakati pathu. Al-karamatu al-haqiqiyya inda Allah la tanbu'u min imtiyazatina ad-dunyawiyya. Tidziwa kuti ulemerero weniweni malingana ndi Allah, ulemerero weniweni pamaso pa Allah suchokera mukusiyana kwathu pa maulemerero athu azamdziko lapansi. Ayi,
bal min salahina wa taqwana koma ulemerero weniweni pamaso pa Allah umachokera mukulungama kwathu ndi kuyera mtima kwathu ndi kumuopa Allah kumene tikumuopa wa qudratina ala muamalati al-akharina bi karamatin wa rahma komanso kutegera kumene ife tili nako kwa kumakhala nawo anzathu mowalemekeza komanso mowachitira chifundo. وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم نني watu adafotokoza kuti la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi sanga kale wokhulupirira weniweni aliyense wainu sangazi chauti ndi wokhulupirira weniweni kufikira mpaka na mukondere mzake zomwe amazikondera iye mwini. Adayilandira Bukhari ni Muslim. يذكرنا هذا الحديث بأن الإيمان الحقيقي ينبع من التعاطف ومن إدراك الإنسانية المشتركة بيننا. حديثي ikutukumbutsa kuti chikhulupiriro chenicheni chimachokera mkukhala anthu achifundo kwa wina ndi mzake, kukondana ndi kufunira zabwino kwa wina ndi mzake, komanso kuzindikira umunthu umene uli ofanana pakati pathu kuti uyu ndi munthu nanenso ndi munthu, aja ndi anthu nanenso ndi anthu. ويدعون إلى معاملة الآخرين بغض النظر عن دينهم أو خلفيتهم بنفس اللطف والكرم والتفهم الذي نتمناه لأنفسنا. Nipoka hadithi ikutiitanira kuti tichite nawo anzathu, tikhale nawo anthu anzathu mwaubwino posatengera chipembedzo chawo, posatengera chikhulupiriro chawo, posachokera kochokera kwawo, posatengera mtundu wawo ndi fuko lawo. Tichite nawo chimodzimodzi ndi tichite nawo mwachifundo mowalemekeza komanso mowamvetsetsa ngati momwe tikadafunira kuti ife enanso atimvetsetse ndi kutichitira chifundo. Ya ibadallah, eno akapolo Allah, ونحن إذ نحتفل بهذا العيد فلنتذكر أن الإسلام دين يشجع على السلام والوحدة والاحترام المتبادل. تزيوا قولي بمن تقول على جسنغال عيد الفطر tikumbukirenso kuti Chisilamu ndi chipembedzo chimene chimalimbikitsa mtendere, ndi chipembedzo chimene chimalimbikitsa umodzi, ndi chipembedzo chimene chimalimbikitsa mutual respect, kulemekezana pakati pathu. فلقد أمرنا بالتواصل مع جميع الناس. talamuliro ife mchipembedzo chathu cha Chisilamu kuti lumikizane ndi anthu onse popanda kuyang'ana kuti ndi ndani munthuyo. wa bina'il jusur, talamuliro zakuthandizira kumanga maulalo ndi mabridge m'madera pofuna kuwafewetsera anthu moyo wawo. wal aishi fi wi'amin ma'al akharin, ndi kukhala anthu ogwirizana ndi anzathu ena. وقد وضع النبي صلى الله عليه وسلم دستور المدينة المنورة. tikupeza kuti nene watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamene adasamukira ku mzinda wa Madina adakazikitsa constitution, adakazikitsa ndondomeko ya malamulo imene idabweretsa mitundu yonse ya anthu pamodzi. Kunali Ayuda kumeneko, kuna anthu achikhristu kumeneko, kunali anthu otsata za makolo kumeneko. Onsewo anabweretsa pamodzi ndi kukhala ngati community imodzi yomatha kukhalirana bwinobwino ndi kumamvetsetsana. Choncho lero lino tikamaona anthu ena akupanga zinthu zina zolakwika mu dzina la Chisilamu, tidziwe kuti Chisilamu chili kutali ndi zimenezo. Anthu ena akunka m'madera namapulitsa akuti Boko Haramu, akuti Ashababu, akuti kaya ndi chiyani, zonsezi kumamzinena mdzina la Chisilamu. Ayi ndithu zonsezi zili kutali ndi chiphunzitso chenicheni chimene adaphunzitsa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. الله أكبر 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 لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده على نعمه ورحمته وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات الأعزاء, abale anga olemegezeka chimuna ndi achikazi, pamene tikulingalira za utenga wa alwahdati wa taayush, utenga wa umodzi unity, komanso utenga wa coexistence, kukhalirana mwaubwino posatengera munthu kumene amachokera, posatengera zimene amakhulupirira kapena zimene amachita. Pamene tikukambirana za munthu umenewu tikukumbukiranso zitsanzo zopambana, zitsanzo zabwino zimene adazipereka Asilamu oyambirira kalero, Asilamu amene adali omuopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuti nafenso titengerepo phunziro. ففي عهد الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه عندما دخل القدس, tikupeza kuti mutsogoleri wa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu amene anali caliphate wa number 2 patsogolera madalamulira Chisilamu, pa nthawi imene adapita ku mzinda wa Jerusalem kukalandira makiyi a mzinda umenewu, adapereka guarantee, adapereka chitsimikizo chowatsimikizira anthu a mu mzinda wa Jerusalem kuti onsewa adzakhala mwamtendere.
adasiya kuti adzipitiriza mapembedzero awo ndi zikhulupiriro zawo, ndipo anapemphedwa kuti apemphere mu imodzi mwa matchalichi akumeneko, koma iye adakana kuti ndikapemphera mtchalichi ichi mwina anthu anga adzaganiza kuti ndawupanga kukhala mzikiti nkudzalanda. Choncho anapeza malo ena pambali nkukapempherera pamenepo pongofuna kutitsimikizira kuti chisilamu chathu chili patsogolo pakulimbikitsa umodzi ndi kukhalirana mwaubwino posatengera zimene munthu akukhulupirira, posatengera kumene munthu amachokera. Wadafa an haqqihim. يذكرنا هذا المثال بأن الإسلام منذ نشأته قد عزز دائما قيم التسامح والتعايش والاحترام المتبادل. Nkani iyi chitsanzo ichi chikutiphunzitsa kuti chisilamu kuyambira kumayambiriro kwake chikupanga promote chikulimbikitsa nthawi zonse mtima wa kumvana pakati pathu ndi kutolerana pakati pathu ndi kulolerana pakati pathu ndi kukhalirana mwaubwino komanso kulemekezana. علمنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نكون رحيمين ورحماء بجميع الناس. adatiphunzitsa neni watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuti kale anthu achifundo komanso achisoni kwa anthu onse, osati kwa asilamu okha koma kwa mtundu onse wa munthu. قال ya anayankhula kuti man lam yarham saghirana, yemwe sawachitira chifundo ang'onoang'ono athu, wa yuwaqqir kabirana, komanso yemwe samalemekeza akuluakulu athu, falaysa minna, amene sali mwa ife. Msilamu aliyense yemwe sadziwa kuchitira chifundo ang'onoang'ono, sadziwa kuwalemekeza akuluakulu ndi adindo, amene akutuluka mchisilamu. Hadha alhadithu, hadithi imene ikutilimbikitsa kukhala anthu achifundo, kuwalemekeza anthu onse posayang'ana misinkhu yawo, posayang'ana ma background awo, posayang'ana zikhulupiriro zawo. Ayuha almuslimun, fi hadha al-eid al-mubarak, paidi linujaddid iltizaman, tiyenti kumbutsenso kachiwiri tinyumwanitse kudzipereka kwathu pakukwaniritsa chiphunzitso chimenechi. Falnatawasal ma'a jiranina, choncho kudzera mchiphunzitso chimenechi tiyenti tilimikizane ndi manebazi athu, wa zumalaina, ndi abwezi athu ndi mafrendi athu, wa kulli man hawlana, ndi onse amene atizungulira amene tikukhala nawo, mahma ikhtalafat mu'taqadatuhum, posatengera kuti zikhulupiriro ndizosiyana motani. Walnudhhir lahum ruha al-islam al-haqqa, tiyenti waonetse spirit ya Islamu yeniyeni, umoyo wa Islamu weniweni wakukhala achikondi kwa wina aliyense amene tikukhala nawo. Wa fi khitami hadhihi al-khutbah, kumapeto kwake, nas'alullaha an yahdiyana fi masa'ina libina'i mujtama'in mutanaghimin wa muttahidin. Tikumpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atiwongolere kuti tithandizire kukhazikitsa society dera, kukhazikitsa madera amene ndi ogwirizana, ndi omvana, ndi aumodzi, ndi okhalirana mwaubwino. Wa an yamnahna alhikmata linaqtadiya bin nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sahabati salihin, komanso atipatse luntha ndi kuthekera pakuti titsatire chitsanzo chimene adaphunzitsa nene watu Muhammad sallallahu alayhi wasallam komanso ophunzira ake masahaba radiyallahu anhum. Zisakhale kuti mtumiki wathu adaphunzitsa zina koma ife zochita zathu zikuyankhula mtundu wina. Tidziwe kuti zimene timachita zimayankhula kwambiri kusiyana ndi zimene timayankhula ndi pakamwa pathu. Wina ofotokoza amafotokoza kuti annasu yasma'unana bi'uyunihim, anthu amatimva ndi maso awo. Annasu yasma'unana bi'uyunihim, anthu amatimva ndi maso. Zimene iwe ndine tikuchita pakusakhala abwino kwa ena, pakuzuza azikazi athu, pakubweretsa mikangano m'midzimu, ndi kugalukirana ndi kugawikana, zikupereka uthenga ndi message yonena kuti chisilamu ndi choyipa. Pamene ngati kuli chipembedzo chimene chimadziwa umodzi ndiye ndi chisilamu. Timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti atifewetsere kukhala asilamu yeniyeni, olimbikitsa mtendere mdziko muno, olimbikitsa umodzi mdziko muno, olimbikitsa kukhalirana mwaubwino mdziko muno, olimbikitsa kulemekezana posatengera kuti iye akutsatira za iwe kapena sakutsatira za iwe. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, الله أكبر ولله الحمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا الوحدة والسلام. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا الوحدة والسلام، وأن تهدينا لنكون أدوات للوئام، وأن تهدينا لنكون أدوات للوئام، وأن تعيننا على العيش وفقا لقيم القرآن الكريم وتعاليم النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وارزقنا التوفيق في الدنيا والآخرة، وارزقنا التوفيق في الدنيا والآخرة. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Timuyamike Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala amene watipatsa tsiku labwino, tsiku lokongola, tsiku lonyaditsa ndi kutidzadzira ife chimwemwe chachikulu pakuti pakati pathu mapemphero amene achitikawa tachita tili limodzi ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Makathe Chakwera. Allahu Akbar. Pachifukwa icho takulandirani His Excellency kuno kusalima ndipo muifire idi imeneyi mapemphero amenewa muamve mumtima mwanu kuti salima asilamu ali osangalala motsogozedwa ndi mother yathu Umbrella Muslim Association komanso Kiyumam imene ili Kadriya Muslim Association. Mwachidule kwambiri olemekezeka athu a president amene tili nanu pompano mapemphero athu a Salatul Eid ndiye kuti pamenepa amakhala kuti atha, koma tsopano chatsala ndi ulaliki umene shekhe athu Sheikh Swale angatilalike. Munthawi ino tikupemphani olemekezeka athu a president kuti mudzanyamuka kuchoka mizere imene timapempherera kenaka mupita ku podium kuti mukafika kumeneko ndi pamene zina zotsatira zitayambe inshallah. Tikupempheni atsogoleri athu onse motsatana ndi a president athu kuti mutsagana nawo pakunka ku podium. Takbir! Takbir! Pamene ife tikupanga takbiri ya kumukweza Mulungu ndiye kuti ndi nthawi yomweyi imene a president athu mutayimirire ndi kupita ku podium. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu. Takbir! Takbir! Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu.
nde chimene chikuchitika pakadali pano chakuti mapemphero a Idul Fitr atha ndipo pakadali pano pakhale ndithu zoyankhula kuchokera sotu kwa akuluakulu osiyanasiyana nde kwa amene ndithu mukutimvera ndithu pakadali pano anthu akusuntha kuti akhale bwinobwino pamenenso mtsogoleri wa dziko lino wasuntha kupita ndithu pasanja komanso tu akuluakulu ena aboma komanso tu mashehe akuluakulu amene ndithu asuntha kuchoka ndithu mamalo amene anakhala kuti apempherere kupita pa msanja ncholinga chokuti makamaka zoyankhula zikhale ndithu zikupitirira pamenenso mapemphero a Idul Fitr angotha kumene nde pakadali pano zimene zichitike nzokuti pakhale ndithu zochitika zosiyanasiyana monga kukhale tikuyimba kuchokera kwa Muslim Women Association ayimba kaswida yawo pamene pacha komanso kukhalenso duwa kapena pemphero lokhuza mtendere kuchokera kwa Yamin Gulani amenenso ali shehe wa Muslim Association of Malawi komanso kukhalenso tu makamaka zovinavina monga zikiri komanso kukhalenso tu makamaka ulaliki kuchokera kwa Sheikh Swaleh Chirundu amene ali vice chairman wa ulama council ya Malawi amene wandithu akhale akulalikira zokhuza maphunziro amene takhala kuphunzira mu mwezi umenewu wa Ramadhani komanso kukhalenso tu zoyankhula kuchokera kwa Mufti Shamun Sosola amene wandi Kadria Muslim Association of Malawi auchokera makamaka Kadria Muslim Association of Malawi komanso kukhalenso zoyankhula kuchokera kwa Honorable Uladi Musa kena kono mtsogoleri wa dziko lino ndithu azayankhula ku mtundu wa Islamu amene tu asonkhana pa malo ano tikutero ndithu kuchokera tu kuno pa makamaka pa bwalo la masewero la Mchoka mdera limeneli la Senior Chief Ndindi Mboma la Salima. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Olemekezeka a state president adziko ililoko madziko la Malawi pamodzi ndi onse amene akuperekezani mwachidule chifukwa cha nthawi amayi ndi abambo ndayima ndi duwa pemphero limene mutu wake ndi kupempha mtendere kwa Mulungu komanso unity pakati pa anthu okhala mdziko la Malawi. Bwana President, ndili ndi maaya awiri amene nditakupatseni ngati mphatso. Mukachoka pano, mukafika ku nyumba, mukawerenga Qur'ani yolemekezeka, Qur'ani 49 verse lake la 13. Komanso Qur'ani yomweyo follow verse la 59. Olemekezeka Bwana President mwachidule ndinene mawu awa ndisanapemphe dua yanga. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna an-nasara dhalika bi anna minhum qissisin wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala unena kuti muzawapeza anthu amene awandikira kwambiri pa chikondi ndi asilamu ndi aja amene ali a Kristu chifukwa mwa iwo muli anthu ophunzira komanso odzichepetsa. A President kufika kwanu ndi umboni wa vesi limeneli kuti mwafika mwadzichepetsa asilamu atakupemphani kuti muzakhale nawo pa mapemphero a Idi yolemekezeka. Bwana President, landirani kuthokoza kwathu. Komanso mu aya imene ananena shekhe anena kale pa khutba imene sindibwereza Bwana President ndingokuwuzani kuti imene ija ndi Quran 49 verse lake la 13 imene ndinanena poyamba kuti Mulungu polenga anthu mitundu yosiyana sikunaonetse kuti wina mtundu ukhale wapamwamba kuposa unzake ayi koma anachita izi ndi cholinga chimodzi kuti anthu azidziwana kukhala mchewa kapena ngoni kukhala muyawo kapena mulomwe si chifukwa izi anakonza ndi Mulungu koma anachita chonchi kuti anthu azidziwana. Pemphero. Allahumma
anta assalam wa minka assalam wa ilaika yaulu assalam. Allah, inu limodzi mwa mayina anu ndinu mtendere, ndipo mtendere umachoka kwa inu, ndipo mtendere umabwerera kwa inu. Tipemphe mtendere mu dziko lonse la Malawi. Mu dziko limene mulibe mtendere anthu amazunzika Allah. Mu dziko limene mulibe mtendere ana amaphedwa opanda zifukwa Allah. Khalamba kusowa kothawira ya Allah. Allah, tikudandaulireni mtendere mu dziko la Malawi, kuti mdziko limene muli mtendere anthu ake amayenda ndi kukhala komanso kugona tulo momasuka. Allah, landirani pemphero lathu. Amin. Allahu, tikupempheni umodzi. Popanda umodzi palibe mgwirizano, popanda mgwirizano pamabuka chimpwirikiti. Allah, apangeni Amalawi kukhala anthu a umodzi, anthu omvetsetsana, kusiyana maganizo to Allah ndi chilengedwe, koma kukhululukirana pa zimene mwasiyana ndi chipembedzo. Allah, mutipange ife osangoyang'ana chikhalidwe chokha, koma tiyang'anenso chipembedzo umene uli moyo wathu wa uzimu. Allah, tiyamikire chifukwa cha ubale wabwino umene mwakhazikitsa pakati pa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi, Dr. Lazarus Makathe Chakwera, amene abwera pakati pathu nalumikizana ndi mwana wathu wakonkuno Honorable Uladi Musa. Tikupempheni Allah kuti ubale umenewu muwonjezere nyonga, pakutero nje kuti asilamu tonse muyende nafe limodzi. Allahu, timadalira inu muzonse. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam birahmatika ya arhamar rahimin. Jazakumullahu khairan. Takbir! Iwe amene waimirira nzimayi, tayesetsa ukhale pansi. Tipemphe pakati pa zibambo swafa yanu yomaliza ndi azimayi mupereke mpata wa 15 mita. Otithandizira mutithandizire kumeneko chifukwa azimayi athu a MWO sadzabwera kuno kuti aimbe makaswida awo, adzayimbira chakomweko. Takbir! Takbir! Iwe amene uli nsilamu weniweni, ukamva mawu awa onena kuti akati chisilamu ndi dzina limodzi mu mayina a Mulungu, kotero kumasulira kwa mawu amenewa kuti Islam ndiye kuti mtendere, ndiye iwe mzimayi amene wangoyima mwina ukanatsata chiphunzitso chako cha chisilamu kuti ndi mtendere, mukanenera kuti musalongolole komanso mukhale kachetechete. Takbir! Takbir! Tipange takbir ya mphamvu kuti a president athu adziwe kuti kusalima timawafuna kuti tizikhala nawo mapemphero osiyanasiyana. Takbir! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Takbir! Takbir! Zikomo kwambiri. Tipemphe azimayi kuchokera ku bungwe la Muslim Association of Malawi, MWO, amene mutatiimbire kaswidwa mu nthawi yochepa. Choncho tachitani mwansanga-nsanga, takumanani mwamsanga-msanga paseli pa swafa ya zibamboyo. Azimayi a MWO motsogozedwa ndi Sister Katalama. Ndipanga takbira mwakamozi kawiri kuchitira kuti inuyo muli kukhonzeka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Allahu akbar walillahil hamdu.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر والله أكبر والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Choncho azmai imbani kaswida yan Takbir. Allahu Akbar. Ahlani wa sahlani wa marhaba mama. Marhaba. Ahlani wa sahlani wa marhaba mama. Marhaba. Amleze da kulandirani. Marhaba. Ifeyo ni manjawiri. Marhaba. Ife kuna kusalima. Kwa Bwana Njinji inu kalani wa masuga inu ndi mwana wanuyo Bwana uladi Musa uwedu wajetu jere uwedu wajetu jere inuyo kwa Bwana Njinji pamoja ndi mwana wanuyo Bwana jeuladi Musa uwejo dua jetu jere Aslamu dua jetu jere Lumbo wandindi dukwele Ambuye ni menyelani ngondo ni menyelani ngondo yo ni ngondo yo menyelani ngondo ajakwela menyelani na ngondo andawa ndiko tulipa ndimbe isanga baride rini isanga uja baride ani dini
Zikomo mwachita bwino kwambiri azimayi athu zikomo. Zaonetsadi kuti lero ndi tsiku la chisangalalo. Choncho pa chifukwa ichi simuyenda nokha azimayi koma mutsogozane ndi chinyama zikiri. Chinyama zikiri tachitani mwachangu. Mungofikira kuimba zenizeni zimene zili zoyenerera zija zapakolasi zija. Malingana ndi nthawi lero ndi tsiku la chisangalalo kuti tikabwire mpunga. Takbir! Takbir! Azibambo mukhoza kufika chakonkuno kutsogolo konkuno kuti olemekezeka athu a president akuoneni chapafupi. Azikiri chinyama. Azikiri chinyama chitani mwansanga. Ino otsogolera oimba na amene mukanachita changu msanga kuti mudzayambe kuimba ena wasanafike tachitani mwansanga. Kutsogolo kuno. Oimba kutsogolo kuno. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.